Televidentenan bon nochi y bon bini den otro edicion di E-News aki na Bo Energia TV. Un cordial saludo tambe na tur cu ta siguiendo nos via di nos plataformanan social y tambe via di Voz di Boneiru. Ami ta Bertie Komprú, awe ta djamars promé di aprel i aki nos ta sigui ku nos titularnan di awe. Na Boneiru, Gobernashon di Boneiru ta na wèrki. Kòrsou tin un liña di telefòn pa raportá kachó peligroso i insidentenan di mordementu. Na Aruba, lider di PPA a kritiká falta di personal den kuerpo polisial. I den nos titularnan deportivo, Jurickson Profar di skòrs chenta wega. Y televidentenan nos ta pasa pa nos prome corte comercial y djis nos ta bek. Keda cu nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij. Punto org. Ata bo sa! Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Mi nomber ta Gunther Flanegin, mi ta havenmeester aki na Boneiru. Mi ta di afdeling Haven en Loodswezen, cual ta cay bou di e departamento di Toezicht en Handhaving. Como havenmeester nos tin encarga e leynan maritimo, na unda cu nos ta salvaguardia e bienestar maritimo, sea barco grandi te cu na boto chikito. Den nos kantoor nos ta registrá botonan lokal, na unda ku nos ta duna nan instrukshon na ki leinan nan tin ku mantené nan mes na dje. Tambe nos ta keur botonan chikitu ku ta karga turista. I tambe aparte di esei nos ta manehá e wafnan lokal di OLB. E pirnan aki nos ta buk nan pa krusero, pero tambe pa karga. Karganan lokal, karganan ku ta bin internashonal, botonan di ku ta trese outo, barkonan ku ta trese santu, tur esei nos ta manehá den nos kantor. Aparte di esei, havenmeester ta afdelingshoofd di e loodsnan, loodsnan ku ta hiba barko na Bopec, nos tin loodsnan ku ta hiba barko pa Cargill i loodsnan lokal ku ta trese e suministrio di fuel na web i na airport i tambe nan ta esunnan ku ta enkargá pa trese e kruseronan aden den nos bahia i despues mara na nos pir. Aparte di esei nos tin un tim ku ta aktivo riba boto. E personanan riba boto ta enkargá pa hiba e loodsnan i bai loodsnan sano i salvo. Tambe nan ta yuda pa mara barko ora ku e barkonan bin. Den e maneho ei nos ta enkargá na ofisina pa kontrolá tur hende su papelnan si nan ta bon i nos ta hou zicht si mester tuma akshon. Aparte di e lamannan ku tin rondoná di Boneiru nos ta kontrolá e bahianan tambe i e awanan in paden. I na final di dia tambe nos tin un bon maneho di tur e vuurtorennan. E vuurtorennan. Eigenlijk ta kai bou di OLB i Rijkswaterstaat, pero nos tin ku manehá nan pa nan keda sendí, pa nos por trese e vigilansia i e safety na tur e nabegadornan. I di mes na final di dia havenmeester semper ta disponibel pa ora ku tin rampen i e ta den rampenkoordinatie ku si tin algu ku ta pasa riba lamá, oil spill, barku ku a sink, boto ku a sink òf kalke difikultat ku mester di nos ayudo. Danki pa keda huntu ku nos, nos ta sigui mesora ku nos informenan di Boneiru. Segun konsehal James Kroon pa frakshon UPB na Boneiru, gobernashon ta na wèrki i ku mal gobernashon ta na órden di dia. E konsehal no ta di akuerdo ku mester enbolbí oposishon den e desaster aki. Si nos tur ripará e último simannan, bèrdat, ku e gobernashon di Boneiru ta na wèrki, ke men di Kibrá plamá fi otro pasobra bo ta tende hopi reklamo di siudadanonan ku ta bisa ku nan no ta haña nan bisa diputadonan pa papia kuné, kosnan ta tardando hopi, den konstrukshon tin hopi kehonan, hendenan ku ke saka piedra tin problema etcetera etcetera ke men di diferente kos anto nan ta puntra nos di parti UPB ku nos tin ku bai hasi oposishon un tiki mas fuerte Pa asina la no bisa pa tumba gobièrnu. Pero nos a bisa nan ku esei no ta intenshon atòl di UPB, pasobra mi ta kere ku nos ta hasi oposishon tur dia, nos ta fuerte i mas ku siman pasá nos por a mira tambe e parti aki. Ta p'esei mi ke splika, resultado di elekshon ta mustra ku Partido Demokrat a haña tres asiento, Partido UPB a haña tres asiento, Partido MPB aña dos asiento y M 21 aña un asiento. Ke men di si bo mira e gobernacion cu tabata tin na binti 23 aña mayoria di tres y dos y cu e gobierno a cuminsa. Pero despues di seis luna nos tur sa kico a pasa y nos ta respeta cada miembro apart di nan decision. Pero si tin algo cu mester sosode Pueblo mester busk'é serka e sinku miembronan ku ta sostené gobièrnu, pasobra nos di UPB no por tumba ningun gobièrnu, nos ta tuma nota si di e lokualnan ku ta pasa i tur hende sa e manera deskabayá di funshoná di diputado Abraham, pasobra awor aki la haña di tres oportunidat pa ta diputado, un bia huntu ku nos mes ku nos a sostené la keda 13 luna, un bia la forma un gobièrnu huntu ku MPB la keda mas o menos tres siman y awor aki trobe manera bo a bisa caba cu la haña sosten, Partido Democrata haña sosten di M 21 y di nan bisa Concejal Vrolijk y asina ey pa nan goberna. Pero si bo mira henter e forma cu Diputado Abraham ta trata su miembronan mes di coalicion, pasobra siman pasa nos tur por a tuma nota Ku tantu ami i konsehal Coffie a hasi sierto preguntanan ku nos no kier a mete ku politika, anto e ta tilda nos ku nos ta hasi politika i kaminda ku nos tur sa ku konsehal Coffie a bandoná sala pasobra e tono ku señor Abraham a papia kuné mi ta kere Siendo den un koalishon, ta inapsetabel ku bo ta trata un miembro di bo koalishon asina. Pero nos tur sa e manera diktatorial ku señor Abraham tin di funshoná i ta esei nos ta mirando e resultado ku manera mi ta bisa ku gobernashon di Boneiru ta na wèrki. Konsehal James Kroon ta sigui amplia i bisa ku ta un miembro di MPB a sali for di MPB pa forma un mayoria huntu ku M 21 i Demokrat. P'esei por a pone Clark Abraham, Nina den Heyer i Anjelica Cicilia komo diputado. Esaki ta nifiká ku ta M 21 i e miembro independiente Vrolijk tin e gobièrnu aktual na poder. Tur loke ku pasa den gobièrnu ta ku bendishon di e dos miembronan aki pasobra Demokrat riba su so ku tres asiento no por goberná. Bon, esei, manera mi a bisa, esei ta serka nos, pasobra nos tin tres asiento, nos ta den oposishon, anto bo tin sinku miembro ku ta sostené e koalishon. Ke men di ta nan sinku mester haña ku nan ta sigui tolerá i wanta tur e lokualnan ku Clark Abraham ta hasi òf nan ta hasi e kambio ku nan ta kere ku ta mihó pa Boneiru. Pasobra nos tin ku wak kiko ta bon pa Boneiru i no sigui sostené un mener ku den kaso aki señor Abraham ku nos tur sa ku su manera di aktua, su manera di funshoná ta semper deskabayá, hasi kos pa loko i kosnan ku no ta kuadra. Mi tin ku bisa ku mi ta lamentá tambe pasobra despues ku mi a trae manda e komunikado aki ayera, m'a mira tambe ku na un kanal ku el a bisa ku over di henter e parti di Selibon ku kaminda ku nos tambe komo gobièrnu ta haña ku tin ku bai wak un otro sitio, el a menshoná tambe área di Bopec. Anto den sala aki e mesun señor Abraham ta bisa, si, si Bopec tambe nos bai Bopec, Bopec pega kandela. Anto e ta papia tambe di Morotin, si bai Morotin, Morotin pega kandela. Pero Morotin ta parti nort di Rincon, kaminda e habitantenan di e lagun ta biba ta parti pabou laat nos bisa di Selibon. Ta dos diferensia di nochi ku pa di dia. Ta p'esei Nos a kustumá ku señor Abraham ta p'esei un biaha mi a bisa, lo ta bon pa e bai, por ehèmpel, e tuma kultura, anto e bai e aktividatnan di luna yen, pasobra e storianan ku e ta konta ei ta pas den un mas un anochi di luna yen i gobernashon di Boneiru. Pueblo a skohe pa UPB i MPB keda goberná. Of sigui goberná. Pero a bini e kambio ku nos no ta bai papia riba dje pasobra esei ta derecho di kada unu i ta esei nos ta den e lavativa manera nos a bisa ku nos ta awor aki. Pero ya ta nan sinku tin ku saka nan konklushon i ku nan ta keda sostené señor Abraham of ku nan ta buska otro hende of nan ta hasi otro kambionan ku lo ta na benefisio di nos pueblo di Boneiru. Resientemente Ofisina Sentral pa Estadístika, CBS, a starta un kampaña públiko pa duna públiko na Boneiru, Saba i Sint Eustatius un splikashon tokante balor di dato. CBS ta e kolekshonadó di dato i e kompiladó di estadístika pa Hulanda Karibense. Si awor aki CBS ta nos ta bezig ku un kampaña tokante nos mes, tokante nos isla, e ta intitulá Esaki ta nos. Pa medio di sifra nos ke laga tur hende sera konosí ku e isla, ken nos ta, ken nos ta, kuantu hende ta biba akinan, ki nashonalidatnan i den kuadro di e kampaña ei nos ta aserkando diferente gruponan den den komunidat. Un di e gruponan ta skolnan básiko. Nos ta duna un klas na grupo shete i ocho i den e klas aki muchanan ta siña e balor di datos, dikon ta importante pa nos sa ku por ehèmpel nos poblashon ta kresiendo, esei ta importante pasobra nos por plania, gobièrnu por plania pa futuro, por plania si mester bin mas skol, akohida pa mucha, etsetera. Tambe nos a papia ku e muchanan tokante e diferensia entre echo ku opinion. Awendia mayoria tin telefon selular, nan ta riba diferente retnan sosial i ta importante pa nan komprende tambe ki ora bo por konfia e datosnan, ki ora bo por konfia kosnan ku wòrdu presentá, kosnan ku bo haña online. I mi tin ku bisa ku nan tabata hopi entusiasmá. Nan a mester duna di konosé ku nan a siña hopi i ya nos ta satisfecho ku e parti aki. Bon, ta importante pa for di un edat tempran e muchanan sera konosí ku ku datos, importansia di datos. Nan ta sera konosí mesora tambe ku CBS i ku serka nos nan mester ta den futuro momento ku nan tin ku traha proyectonan pa scol of pa ora cu nan yega scolnan mas avansa durante nan trabou tambe den nan futuro pues esey ta importante cu bo por cuminsa for di e base. Mas leu, Esther Meijer Sidney di CBS a splica con positivo e campaña titula Esaki ta nos ta desaroyando. Bon, e campaña ta bayendo bon. Nos a nos ta acercando otro gruponan tambe den sociedad. Por ehempel, negoshinan. Nos tabata tin un workshop den den cooperacion cu Camara di Comercio. Einanan nos a mustra empresarionan mesun cos e balor di data gedreven werken, con pa implementa data den bo decisionnan cu bo ta tuma como compania. Y tambe nos a mustra. Tur e datosnan ku CBS ta kompilá, tur loke nos tin disponibel, ku ta bastante, nos tin datosnan di poblashon, ekonomia, turismo, hubentut, salubridat, ya, diferente diferente topiko tin datos disponibel pa tur empresa, gobièrnu, skolnan, tur por hasi uso di dje. Un otro parti di e kampaña aki tambe ta ku pa nos por aserká e públiko en general, nos tin un quiz online via nos página di Facebook, Statistics Caribbean Netherlands. Einan nos tin un quiz tur tur siman nos tin un pregunta, por ehèmpel Bo ta kere ku kua ta e kua ta e grupo por ehèmpel di poblashon ku bo ta kere ku a krese mas tantu den último dies añanan? Nos ta buta un par di opshon i nos ta invitá tur persona pa nan partisipá. Laga nos mira den e komentarionan kiko bo ta kiko bo ta pensa ta e kontesta korekto i nos ta eri publiká e kontesta korekto despues di algun dia. Pues ya asina mi ke animá tur persona pa nan por partisipá. Awor aki nos ta tratando e tema demográfiko, demografia, poblashon. Nos ta nos tin pensa di sigui ku mas tema, por ehèmpel hubentut, labor, ekonomia, tur eseinan ta ta temanan ku nos lo abordá durante e aña aki ku nos kampaña Esaki ta Nos. Den otro informe nos tin ku Kuerpo Polisial Hulanda Karibense Ta hasi yamada na testigu òf personanan ku tin posibel informashon tokante e siguiente insidente. Riba anochi dos di mart 2025, un tiroteo a tuma lugar na Kaya LD Gerard den sentro di Kralendijk. Posiblemente e insidente tin di haber ku e bringamentu entre dos grupo ku a tuma lugar un ratu promé. Promé ku esei, polis a instalá kámara na rotònde di Misa di Playa pa vigilansia preventivo relashoná ku temporada di karnaval. Riba e imágen por mira un Changan tipo SUV koló shinishi ku glas skur. Esaki ta kore bai ku velosidat haltu, posiblemente relashoná ku e tiroteo. Si abo komo siudadano ta rekonosé e outo aki òf ta disponé di informashon ku por kondusí na esaki, tuma kontakto ku polis via di e number di telefòn shete diesinku 8000 òf via di e liña di tip anónimo 93 dies. E televidentenan nos ta bolbe pasa pa un break y djis nos ta bek keda cu nos. Tertuliando ku Movementu M 21, tur djaluna seis or di atardi, promé ku Boletin di Notisia, un programa kaminda Movementu M 21 lo kòmbersá aktualidat, desaroyo di Boneiru, polítika i perspektiva. Tertuliando, tur djaluna seis or di atardi, promé ku notisia. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up big hearted, broken hearted. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Dia di Rincon ta na caminda, MCB te celebra hunto cu Rincon. Fo'i inicio nos tur a wapa hunto, e. Di e forma aki nos ta halsa nos kultura. Maduro en Curiels Bank ta deseá henter pueblo di Boneiru Felis Dia di Rincon! E televidentenan danki pa keda ku nos, nos tin mas informe di Boneiru. Durante di un kòntròl di prueba, empleadonan di Water en Energiebedrijf Bonaire a diskubrí vários kaso di konekshon krusá den vários área na Boneiru. Señor Balentin ta amplia. Konekshon, nos pone asina konekshon di dos liña ku ta kontené diferente produkto. Den e kaso aki di cross connection, awa i nos bisa awa limpi i awa shushi. Nos a konstatá durante di nos kòntròlnan, kòntròlnan òf nos uitvoering trabou di lokual ku ta meterstanden opnemen, ku men di metersnan di awa pa wak e verbruik di nos klientenan. Anto nos a konstatá ku tin liñanan ku ta konektá riba nos liñanan dirèkt di awa, si ta seka e klientenan. Esaki ta sosodé di di siguiente forma, bo tin normal e liñanan di awa ku ta konektá, bo tin bo meter di awa ku ta saka awa for di nos ret di awa. Nos liñanan di awa anto bo ta hasi uso di awa na kas ku bo kranchi, bo liñanan. Anto tin septic tank, nos bisa septic tank beurput, nos bisa beurput asina, bo tin renbak, bo tin swimming pool tambe. Pero bo tin liñanan di awa ku nan ta usa, nan ta usa ku pòmp, pa pòmp for dje beurput òf pòmp for dje renbak asina pa muha nan mata, tambe pa e landschap. Anto kiko ta pasa, e mesun liñanan ku nan ta usa for dje pòmp ei pa muha e matanan òf a trata ku e landschap, nan ta hasi un konekshon ke men ta pega e liñanan ei tambe na nos liñanan di awa. Nos liñanan di awa nan ta referí na den kurá di e hendenan, na liñanan ku ta bai di awa nan ta pasa e liña ei konekt'é huntu ku e liñanan di pòmp ku ta pòmp for di e beurput òf e septic tank pa e liñanan di awa. Pa e mata. Legal e no ta, no tin mag, absolutamente ku no. Pasobra esaki ta algu ku ta pará den nos algemene voorwaardennan tambe, ku bo no tin mag di hasi òf laga hasi niun uitbreiding ni pega nada na nos sistemanan sin pèrmit i tambe kosnan ku vooral sin pèrmit anto por kolmo ta kosnan ilegal. Dus e no tin mag, pero e hendenan ta. Ma ku mi por bisa ku nan ta hasi tipo di konekshonnan ei pa por skapa e lokual ku ta e kantidat di awa ku ta ser usá. Di mes bo ta usa awa di bo tin ku paga pa e e kantidat di awa ku bo ta usa. Pero tin hende ta hiba esaki ku e pensamentu ku hasiendo uso di esaki, e uso di e pòmp den sistemanan, nan ta skapa e kantidat di awa di forbij. Pero e e problema ta sinta na momento ku e septic tank òf e beurput bira bashí. Ku no tin suplai mas di awa den dje. Anto esei ta pone ku nan ta pone konekshon di moda ku e liña di awa si ku ta e liña di awa ku nan ta bisa liña di awa di web ku ta awa limpi nan ta ser usa e ora ei pa e mes un un proposito ku ta muhe matanan den e mesun sistema den e mesun liña di e e pòmp ku ta sali for di e e septic tank òf di e beurput. Señor Valentin ta sigui informá ku aktualmente no tin kontaminashon di awa na Boneiru. Mensahenan ku a keda publiká di web ta preventivo i pa tur hende tene na kuenta, pero sí lo tin sanshon pa personanan ku bolbe krea konekshon di awa krusá. I esei no ta e kaso ku nos liñanan di awa riba Boneiru ta kontaminá, nada di eseinan, pero sí nos a konstatá ku e cross connection mi a splika hoy kiko ta kaba na algun kas, anto pa evitá ku esaki por kontaminá nos sistema di awa nos a tuma akshon mesora ku nos tin nos calamiteitenplan, nos a tuma akshon mesora pa evitá ku esei ta sosodé. Ke men di no ta asina ku nos a haña kontaminashon den nos sistema, pero si nos a haña e tipo di konekshonnan ei ku por bira komo konsekuensha afektá nos nos liñanan di awa. Ke men di no ta asina ku nos tin kontaminá, nos ret di awa ta kontaminá. Anto e parti ku lokual ku nos a nos a konstatá ei, nos a atendele ku e klientenan riba nos sistema di prosedura ku nos tin. Anto di mes esei ta bin ku hopi otro kos mas, manera bo mes a menshoná anteriormente asuntu di salú, esei na momento ku nos konstatá ku tin kontaminashon tin ter un prosedura ku ta sigui. Pero riba e parti ei mi ta mi ta verwijs bo na mi kolega, Frego ku ta e koordinador di lab, ku por splika bo mas lokual ke ta e kalidat di awa, anto eigenlijk e prosedura en kontaminashon kiko tur esei por trese kuné pa ku salú di nos hendenan. Bo tin dos kos ta un ròl akinan, bo tin hendenan ku ya konsientemente ta ta esaki ta sosodé òf tin hendenan inkonsientemente den e sentido bo ta haña ku hende ta kumpra un kas over òf e ta bin haña e situashon kaba anto e no ta konsiente di e situashon. Ta p'esei mes nos a informá tokante di esaki pa tur hende tin un bista kiko i kon e e e kos tin ka kon e tin ka den otro. Anto na momento ku nos konstatá awor aki hende ta haña un atvertensha. Pasobra ta bai en kontra di nos algemene voorwaardennan. Anto na momento ku haña e atvertensha ei nos ta atendé e kaso. Anto despues di esei nos tin un nakontròl. Ke meni un Te dos dia despues nos ta bolbe bini pa nos wak si tur kos ta keda meskos ku no a bolbe bai bek den situashon ku no a ripití. Tin bia un siman atrobe despues nos ta bolbe bini pa kontrolá wak ku tur kos ta oke. Pero si e mester sosodé atrobe e ora esí nos tin sanshonnan ta sigui di kual un di nan sigur sigur ku nos ta stòp e suministro di awa serka e kliente te na momento ku tin mas klaridat kon ta sigui. E awa ku wòrdu kontaminá por tin basta efekto riba salú di hende. Señora Dijkhoff a indiká ku den kaso di konekshon krusá lo hasi un microbiology test i esaki ta dura dos dia pa risibí resultado. Nou, en principe bo breng hopi efecto, pero voornamelijk na e ja, immuungecompromitteerde mensen, dus hendenan ku ta dialisa, hendenan ja, na estado, muchanan voornamelijk, anto hendenan mas grandi, pero en principe depende e caso di contaminacion, e lo por haci tur hende malo. Paso E ta e tin te maken ku e gravedat di e situation i kon leu el a yega den e ret. Pero den e kaso aki nos no ta papiando di esei. Nos kalidat di awa ta hopi bon. Nos ta tèst nos awa tur dia. Dus pueblo no mester ta ya no mester di pániko pa ku esei. Nos tin dos tipo di análisis. Nos tin e chemische testen i e microbiologische testen. E chemische testennan nos ta tuma na lugá mes. Einan nos ta chèk temperatura di awa, troebelheid, geleidbaarheid, chloor i ijzer. Anto, ya, troebelheid ta duna nos un indikashon kuantu opgeloste deeltjes tin den e awa. Dus si esei ta haltu e ora ei, hey, tin algu den e awa, nos tin ku bai hasi un tiki mas análisis pa figure out kiko ta. Anto den kaso di cross connections nos ta hasi un microbiologische test tambe, anto esei ta dura dos dia. Esei nos Nos no por hasi inmediatamente, pero esei nos ta hiba laboratorio, anto nos ta analis'é den un sterile omgeving. Anto esei si ta dura dos dia. Dus den kaso di cross connections keseinan ku nos tin vermoeden ku tin contamination, nos tin ku take further actions pa kesei, pero e resultadonan no ta bekend inmediatamente, e ta dura 48 ora. Anto den e kasonan asina, nos ta advisá e klantenan pa herebé awa. Dus troebelheid ta haltu, nos ta spul, spul, spul te ora e kai den e normale range. Tin kaso sí, tin kaso no. Anto einan nos ta overweeg kiko e e vervolgactiesnan ta. E kalidat ta hopi bon. Nos ta test diferente awa samplesnan ku nos ta haña overal, pero e kalidat ta hopi bon pasobra nos tin ku voldoen na wettelijke range di e testnan ku nos ta kos. Dus nos tin geleidbaarheid, troebelheid, pH, hopi diferente análisis ku nos ta hasi, pero tur mester kai within range pasobra Hulanda ta kontrolá nos. Dus einan nos mester sa ku òf nos ta, kon ta bisa, einan nos ta sigur ku nos awa ta bon. E kalidat ta hopi bon. Ya, si nos detektá bakteria, pasobra nos ta hasi e microbiologische testennan, esei ta bekend despues di 48 ora, einan nos ta relay huntu ku e meter readers, e pipe fittersnan, dus business unit water mes, anto e ora nos tin, nos ta traha un stappenplan. En principe nos tin un crisisbeleid, un noodplan, dus si tin algo ègt extreme, souiso nos lo handel ernaar. Pa no tin cross connections paso nos no kier contaminacion den nos red. Esey ta algo sumamente importante paso e ora y si nos no tin problema cu awa y no solamente pa abo pero bo beciñanan anto depende con leu e bay den e red full pueblo. Dus esey ta algo pa pueblo mester ta consciente di dje. Pero mi ta kere nos solamente pueblo so nos tin tene kuenta tambe den kada kas di famia nan tin yu chikitu anto kada ken e kos ta afekta diferente mi ta imagina. Korekto. Voornamelijk bo ta haña hopi maag en darmklachten dus ya depende kiko tin den e awa. Nos ta test bakteria keseinan pero por tin hopi mas kos. En ya e por e por zorg pa hopi onrust den e mag en darm. I den otro informe nos tin ku mbo Bonaire por mira bèk riba un eksitoso evento titulá Ban topa nos grandinan ku e meta pa buta 250 di nos grandinan in het zonnetje. Kabes di skol Lisette Wolff ta amplia mas. Nou, wij hebben vandaag een fantastisch evenement gevierd. We noemen het Ban Topa Nos Grandinan di Bonaire. En wat was het doel? Om de ouderen van Bonaire in het zonnetje te zetten. En dat hebben de studenten en collega's van MBO Bonaire denk ik op een fantastische manier gedaan. Maar liefst 250 ouderen waren hier vandaag en we hebben ze echt verwend. Ze hebben allemaal workshops gedaan. Ze hebben genoten van muziek, folklore. We hebben ze verwend met mooie make-up. De heren kregen een barber. Het was echt een genot om te zien. Er zijn verhalen verteld, er is voorgelezen. En als je zo kijkt, de muziek was eerst door Hovi Cultural. En nu hebben we weer andere muziek die heel erg aansluit bij wat de ouderen fijn vinden. Ik zei van tevoren, MBO Bonaire wil graag midden in de maatschappij staan. We willen graag zorgen dat we goed verbonden zijn met onze cultuur. En ik denk dat dit een mooi voorbeeld ervan is. En studenten leren op het MBO in de klassen, ze leren in de praktijk, maar ze leren ook door te doen. En vandaag, als je nagaat wat er allemaal komt kijken om zo'n groot evenement te organiseren. Want 250 ouderen, je snapt, dat is een gigantische organisatie. Maar kijk om je heen, het is een feest en dat verdienen de ouderen van Bonaire. Als je kijkt naar wie heeft er allemaal meegewerkt aan deze dag, dan zijn dat studenten van de opleiding Helpende Zorg en Welzijn, medewerkers sport en recreatie, van de kinderopvang, van techniek en bouw. Dus het zijn ongelooflijk veel verschillende klassen die meegedaan hebben, maar ook verschillende soorten collega's. Docenten om te begeleiden, maar ook mensen van de administratie, van het examenbureau. Dus heel MBO Bonaire heeft vandaag gezorgd dat de ouderen van Bonaire echt een geweldige middag hebben. I televidentenan awor aki nos ta pasa pa nos notisianan den region. Na Kòrsou, Minister di Hustisia Shelton Hato a establesé un liña di telefòn pa informá òf raportá kachó peligroso i insidentenan di mordementu. Esaki ta parti di un inisiativa nobo di seguridat despues di múltiple atake di alto profil na 2023. Na promé lugá ta e doño di kachó ta responsabel pa komportashon di su kachó. E doño mester evitá e tipo di insidentenan aki. Despues di un kòmbersashon ku Servisio Veterinario, Polis i Ministerio Públiko, tur hende ta di akuerdo ku e paso importante ta pa bini awor ku un proseso simplifiká i un punto sentral di mèldu. Aki e siudadano i turistanan Por mèldu un insidente òf un posibel kachó peligroso. E mèldunan na polis i Ministerio Públiko te ku awor aki ta varia di miedu pa kachó den bisindario te ku insidentenan di mordementu di hende i òf kachónan. E plan di entendimentu tambe ta un nota di maneho i ta ofresé un kuadro pa partnernan di den kadena i siudadanonan ku mester atendé durante di insidentenan di mordementu di kachó peligroso. Ademas, e puntonan di akshon ta riba término kòrtiku, mediano òf largu. Ku e plan aki Minister Hato a bisa di ta duna impulso dirèkt na e bon inisiativanan ku tin kaba den nos isla i ku por yega na un situashon sigur dentro di nos komunidat relashoná ku kachónan peligroso. Den su esfuerso kontinuo pa prevení i kombatí trafikashon di hende, pet a instalá un billboard informativo na Araratwijk. Minister di Hustisia Shelton Hato a ofisialmente desvelá e billboard den presensia di e tim di pet i representantenan di Konsulado General Merikano. Un paso mas den e lucha kontra abusu i trafikashon di hende. E kampaña di konsientisashon ta sigui reforsá esfuersonan pa informá i protehá pueblo di Kòrsou. Prevenshon di abusu trafikashon di hende ta un plataforma ku ta dediká na prevenshon, dedikashon i kombatí abusu i trafikashon di hende. Ta traha huntu ku partnernan lokal i internashonal komo polis, Ministerio Públiko, UOJZ i organisashonnan di protekshon sosial pa mehorá e sistema di identifiká víktimanan i persiguí malechornan. E billboard ta un mas entre e hopi medidanan ku pet ta tuma pa fortalesé e lucha kontra abusu i trafikashon di hende. Den futuro, pet tin planiá pa mas charlanan públiko, formashon pa profeshonalnan i kampañanan informativo pa sigui empoderá komunidat i laga hende rekonosé menasanan di abusu i trafikashon di hende i e pasonan ku por tuma pa prevení. Abusu i trafikashon di hende ta un krímen ku por afektá tur grupo den nos komunidat i un hende informá ta un hende protehá. Pet ta konfia ku edukashon i kolaborashon nos por redusí e menasanan di abusu i trafikashon na Kòrsou. Televidentenan nos ta pasa pa un break comercial y djis nos stay back. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! La sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. No te canses ahora, que esto solo empieza. Con tu botella grande, cerveza Zulia. La sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. No te canses ahora, que esto solo empieza. Cerveza Zulia. Awe dia 21 di maart nos ta celebra Down Syndrome Day y esaki den cuadro di esaki Telmo a dicidi cu nos ta ban treat nos muchanan di FKPD. Nos a bini den e celebracion di FKPD cu a tuma lugar na APFO. Nos a prome habri e dia cu nos a bay Elegant Spa cu nos cu e clientenan. Na Elegant Spa nan por haci manicure y pedicure. Nos a gosa un bol cu nan eynana. I despues di esei nos a bin kaba e selebrashon na APFO huntu ku nan. Aki tambe Telbo a treat nan algu di kome i algu di bebe. Manera bosan por disfrutá, e klientenan tambe a disfrutá tremendo. Nan a pasa hopi dushi riba nan dia. Nos ta hopi kontentu ku Telbo tambe por a duna man na e gran selebrashon di Dia di Down Syndroom huntu nos klientenan di FKPD. Nos ta deseá nan un felis dia. I den e selebrashon aki nos tur keda kòrda ku Telmo ta di bo i semper serka di bo. Danki pa keda ku nos i nos tin mas informe di den region. Na Aruba djabièrnè último Parlamento a trata presupuesto 2025. Despues ku gobièrnu nobo a huramentá a sigui mesora pa e tratamentu di e presupuesto. Por a nota ku e gobièrnu aktual a proponé algun kambio den e presupuesto. Parlamentario pa fraccion di mep Evelyn Wever-Croes a indica cu e presupuesto aki a wordo crea pa Gabinete Wever-Croes dos y a inclui un fiansa di diesshete miyon florin pa asina riba termino corto Fundacion Cas pa Comunidad Arubiano por traha 150 pa 200 cas social. Lamentablemente e gobierno di avp Futuro a elimina e fiansa aki pa asina pone den un fondo di inversion ku no ta definí ni tin plan ainda di ki tipo di invershon esaki lo ta. Parlamentario Wever-Croes ta lamentá e desishon di e gabinete nobo mirando ku no por warda mas pa bini ku solushon pa e tema di bibiendanan sosial na Aruba. Durante e reunion públiko pa trata presupuesto 2025 di gobièrnu den Parlamento di Aruba, Otmar Oduber, lider di frakshon di PPA, a hasi un yamada fuerte pa akshon, urgiendo pa kumpli ku e kompromiso di hinka 6.5 mion florin den e kuerpo polisial di Aruba. Nos ta pone 6.5 mion florin pa KPA, señor presidente. Aumentá e aspekto di personeelskosten. Señor presidente, no por ta posibel nos tin e rapòrt i nos haya, nos tur a haya un karta di spa, señor presidente, nos tur, tur miembro di parlamento. Nos tur a bai unánimamente un luna pasá di akuerdo ku un moshon unánime ku nos ta bai duna kuerpo polisial plaka i instrumento pa nan por funshoná, señor presidente. Awel, awe ta e dia pa nos wak ken ta para pa e kompromiso ei. E dia ei nos a para aki den, señor presidente, i ku permiso di Eiden, awe mi a mira ku a sali riba medianan sosial, señor presidente, un video ku ta Kibra bo si bo ta mayor, señor presidente. Kon awe ta bai pa seis siman, ocho siman, kuantu tempu ta bai kaba, señor presidente, i ainda e mayornan no por hay un kontesta di pakiko a ranka nan yu for di nan ku diesocho bala, señor presidente. Diesocho bala! Riba un kriatura di apenas diesnuebe aña, señor presidente. Awe ta keda na nos si nos ta bai hunga politica of nos ta bisa nos ta bai duna cuerpo policial e fondonan cu 21 miembro di parlamento, tur esnan cu ta sinta como minister awe a vota na fabor di e mocion ey. Awe mi ke wak si nos ta duna un stemadvies pa nos vota pa e amienda aki pa nos pone hecho tras di nos palabra. Cu nos por ekipa cuerpo policial cu hende. Señor Presidente, aki den nan cuerpo policial, hefe di cuerpo policial ta bisa, señor Presidente, cu nos cuerpo ta 62 por ciento, 52 por ciento, señor Presidente, onderbezet. Ta con bo ke pa e cuerpo policial, e agente policial opera, señor Presidente? E no ta full cuerpo policial, pero nan ta papia di 300 pa 400 hende polis riba caya cu no tin. Ta inhumano pa nos logra y pone hendenan aki sigui traha overtime, 12 miyon florin na overtime, señor Presidente. Cu 12 miyon florin na overtime, nos ta duna 200 hende trabou. Mi ta wak consehero, ex comisario. Di polis ta hunto cu gobierno, señor presidente, awe ban pone hecho trei nos palabranan, señor presidente, y tin espacio p'e. Ademas di e 6.5 miyon florin destiná pa personal i skol di polis, Oduber a boga pa un invershon adishonal di 5.5 miyon florin den goederen en diensten pa Kuerpo Polisial Aruba. Nos ta pone, señor presidente, pa nos pone 5.5 miyon florin na goederendiensten pa cuerpo policial. E 6.5 ta pa personal, señor presidente. Cuminsa e scolnan, pero mientras nos ta cuminsa e scolnan, ban busca shen polis adicional si mester dentro di Reino, señor presidente, pa bin yuda nos awo, señor presidente. Prome cu algo mester pasa, anto cu nos tur ta bay yora den nos industria turistico. Wak un biaha mas. Awor aki kiko ta pasando na Santo Domingo, señor presidente? Meskos ku a pasa ku nos ku Natalie Holloway e tempu ei. Señor Presidente, nos ta pone un suma di un miyon den goederendiensten pa Correctie Instituut Aruba, señor Presidente. Un beki si mi logra ainda, señor Presidente, pasobra di baina hende ta chance papia riba e presupuesto. Mi ke papia, señor Presidente, ariba e raport aki secreto, scondi, señor Presidente, ku ta titulá De noodklok luidt bij de Dienst Gevangenis Aruba en het Correctie Instituut Aruba. Formadornan sa di dje. Mi ta spera Minister di Husticia tambe sa di dje, señor Presidente. Nos kia ta un time bomb, señor Presidente. Hendenan eiden, señor Presidente, no solamente e detenidonan, pero tambe, señor Presidente, esun ku ta kuida e detenidonan aki. Nan bida ta na peliger binticuatro shete. E hendenan eiden no ta un chens, señor Presidente, di wordo Incorpora, prepara pa wordo incorpora. Nos ta worry. Nos ta aki den ta haci poli, nos ta worry. Awor yo no, señor presidente, awe ta e momento pa nos actua. Y no ta e gobierno pa culpa e gobierno Casal, señor presidente. Ora mi tabata den e gobierno anterior tambe, señor presidente, tambe nos ta papia cu kia mester wordo renoba, mester wordo traha uno nobo, señor presidente. Diescinco, binti aña. Kaba ku nos ta papiando di un kia, señor presidente, ku tur dia tin mas o menos seishen, sheteshen hende den dje na peliger. Ku bon sa kiko por pasa ku nan, señor presidente. I nos ta bisa pa at least pone e suma aki disponibel, señor presidente, pa nan por kuminsá tin training i programanan pa purba reskatá e hendenan ku ta den pa ora nan drenta bèk den nos sosiedat, señor presidente, nan por wòrdu inkorporá. Mientras ta busca e solucion, den un mocion cu nos tin dame, señor Presidente, cu mi lo presenta, nos ta pidi Gobierno, naturalmente, pa e aña aki mes presenta e plannan necesario, señor Presidente, pa un kia nobo, pa pa dje forma ey nos por evita loke tin den rapport. Y den otro informe nos tin cu presidente di San Nicolas Business Association, Errol de Freitas, tabata den un entrevista cu Marco Espinosa di binticuatro ora dot com y ta haci un apelacion na e gobierno. A tranká basta ku no mester a pasa di day one bo sa kualker kualker miembro di di e hof ku lo bin bishita nan net nan tabata keha tabata aprobá kaba bo sa e lobby ku tur e kone tabata aprobá ke men bo si bo a ripará ku o dia ku nan a yega ter plek e kombersashon a kaba anto mi ta bira bisa mi mes ku ku bo sa. Kisas dos luna ta ta parse hopi tempu ainda, pero dos luna no ta hopi tempu si bo tin un asaltá. Anto segun mi ta entendiendo esaki si mi kier si mi mag di reklamá esaki wak. E kaminda eigenlijk ta di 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 e veld di Lago Heights, anto e ta drenta den Colony den lokual nos ta yama e Scenic Road, e kaminda konosí. Ya, e kaminda lo subi riba Sero Colebra baha kinanan, anto mi ke sa den e promé fase e lo bai e Service Road. Locual pa mi ta importante pa gobierno considera, anos tin cinco aña caba ta papiando di un avenida nobo pa Colony. E e avenida ta masha simpel, e ta esun di mas cortico. E ta e ta drenta porta porta ocho, gate eight di e refineria, den lugar di subi sero como bisa den lugar di subi Lago Heights, anto e ta bay straight yega caminda den pump station kinanan caba den den Colony. E ta topa ku e kaminda ku nos yama Perimeter Road, kaminda empleado di lagonan ta usa. Anto e kaminda ta e kaminda ei ta kla, gewoon kepe, anto bo ta bai straight, ke men bo ta bai bo ta bai kort, verkort e tempu di drenta den di drenta Cerro Colorado ku shete minüt, shete minüt ta hopi. Awor e hendenan ku ke tuma nan tempu pa nan pasa bani e desaroyo di e negoshonan manera kaminis ku ta einanan. Ora nos ta haciendo esai aparentemente budget cu a worde laga atras ta gewoon pa nan traha caminda e no ta pa nan traha trotuar. Mi ke men nos tin cu haya e trotuar, nos tin cu haya e luznan, nos tin cu haya borchinan indicativo, nos mester haya borchinan di trafico, e con aki ta parti esencial y mi ta haci un peticion na e gobierno nobo cu una bes cu nan por herzi esaki banda di e budget ey. I mi no sa kon, pero mi ta imaginá mi yega na un un kon ta bisa? Yega na un manera pa ora di trae kamindanan ki pa zòrg pa e tin su trotuarnan amplio, zòrg pa tin e lusnan pasobra bo sa e nos ta desaroyando nos ta desaroyando e e último parti di Aruba ya ku eigenlijk ku a kontribuí di ta e parti di mas importante di Aruba awor nos tin ku warda te na último mi ta spera ku e e e ku esaki no ta asina. Mi ta mi ta konvensí ku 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 e gobièrnunan aki kombinashon di avp Futuro lo zòrg pa esaki anto. Ta komprendibel ku promé minister aktual a kaba di tuma mando, pero mester tene kuenta ku diferente aspekto ku a yega na su atenshon. P'esei Errol de Freitas por komprondé e desishon ku minister enkargá ku asuntu di naturalesa a wanta konstrukshon di e kaminda pa yega Secrets Hotel. Ami ta imaginá mi ku un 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 prome minister ku ta tuma rienda di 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 pais Aruba e ke informashon anto op gegeven moment e ta teniendo kuenta ku diferente diferente aspekto i si el a haña un karta ku kisas di un ambientalista e ta bai wak in het hoeverre no ta hou rekening ke men si e no stop mas bisa si el a pone pausa pasobra mi ta imagina mi ku ku tin hopi factor por ku yega na esaki pasobra nos ta para kaminda ku ami ta kòrda riba e mapa ku e kaminda tabata planea e tabata di baha eigenlijk di di Cerro Colebra bin stret abou patras di mi anto bai stret na e obra anto e ta make sense no e ta bira un T anto futuro futuro proyectonan por tin nan nan caminda pa cuminsa pero despues cu nos tabata tin contact cu DOW Armainta y mi ta conseha tambe pa get in touch cu señor Daryl Loo y señor Francis Gomez pa haña bon informacion riba esey mi ta imagina mi on the on the short run nan mester un caretera cu pa nan move anto nan a scoge e service road cu nan ta usando actualmente cu ta cu caminda tur e trucksnan tur cos a pasa eynan. Nan ta bai derecha kaminda einanan, anto mi ta kere esei ta bai bira e kaminda, pero si ta un, ami ta kere ta un pausa. Segun ami te awoki mi no ta prensa ta bisa ta stop, pero mi ta imagina mi pero nan ta nan kier mas informashon. Pero un kos mi ke sigura ta ku tempo ta kortiko paso Secrets ta proyekta pa habri dia 30 di yüni shonan. Ke men whatever decision nan ta bai tuma please tene kuenta ku esaki pasobra ku e ta hopi nesesario i nan a nan a pasa den hopi kosnan negativo kaba anto mi ta kere ku awor nan merese pa e kosnan aki bai bai stret i mi ta imagina mi mi ta imagina mi ku gobierno ta al tanto di tur esakinan anto ku Awe mes kisas bo lo tende informashon di ku kos lo sigui. San Nicolas Business Association ta considera nan mes di con tur ora mester ta mas dificil pa San Nicolas. E ta manera e ta manera historicamente bo sa nos a nos a traha cu un gobierno anto cu mi no por keha nos ta tin nan atencion pero ta con nos no ta tin e accion. Anto bo sa nos tin ku realisá ku San Nicolas ta 38, 40 por siento di e pais aki. Ke men si bo tin un budget, si bo pone na e budget na shen por siento, bo sa 40 por siento tin ku ta pertenesé pariba kinanan. Anto mi ta sinti ku semper bo ta e feeling konstant ku pa tur kos pasa pa San Nicolas semper nos tin ku pasa den diferente kona ku nos por realisá nos proyekto. Pero mi ta kere e proyekto aki ta ta un asina importante. Pa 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 kon trese moveshonnan, na ingles nos ta bisa pa trese un draw. E televidentenan aki ta sigui nos notisianan internashonal. Polítiko Francis Marine Le Pen a wòrdu hañá kulpabel di malvershon di sèn europeo. Korte a konden'é na kuater aña di prizòn, di kual dos a wòrdu suspendé. E mester sinta su kastigu di prizòn ku un pulsera elektróniko na ènkel, loke ta nifiká ku Le Pen no mester bai prizòn. Tambe e ta prohibí pa partisipá den elekshon pa sinku aña. Esaki ta nifiká ku e ta eskluí di e siguiente elekshon presidensial franses te na aña 2027. Le Pen a bandoná e korte promé ku e veredikto kompleto a wòrdu lesá. Y televidentenan esey tabata tur nos informenan pa awe nochi. Danki pa keda cu nos y keda den sintonia di bo Energia TV paso ta aki tin bon energia. Feliz anochi.